Rugyan tayo dahil tiya panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta ko mamet ken ka. Kakabsat ti panagayat iti kaaruba, kadagiti kakabsat, isumat ti panagayat tayo iti Diyos. No dahito iti wagas ti panagbiag tayo, awan dua-dua, awan kurang tayo nga agtalag ken kuana, agayat ken kuana. Anya ti magunod tayo, iso daytoy rag-o iti kaunggan, rag-o iti pamilya, rag-o iti gimong tayo. Agkamatalag tayo nga rod iti Diyos. Katapno maikaritay ang makiranot iti daytoy na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo agkon pesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basul ko unay iso ngagpagpakaasi aken Santa Maria ngagnanayon a Birhen kadagiti amin ng Angeles ken sa Santos ken kada kayo met kakabsat tayo kaasi dakuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen.
nagkagwesan nakin, Bos Gloria iti Diyos, iti kagatuan. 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 At dito'y nagkakabya kadagiti tatawan na impagtipanagdag namin ibunan nagkakaitanok nakapagrupapan na tagay-dayawin naka agyaman kang ka kaputi na imtaklan na dayag mo Diyos na ilanginan na amin Diyos Ama na kabalin namin Katsikapong Jesu-Kristo Bukbuk kong anak Diyos na po Cordero ti Diyos kenanak ti Ama Gloria iti Diyos iti kagatuan Gloria iti Diyos iti kagatuan Gloria iti Diyos iti kagatuan May siksika o Jesu-Kristo pinasaan tuwan Siksika ako Siksika di kamatuan Ititimpoyo ti Espiritu Santo Et
Gloria iti Diyos, iti Gloria iti Diyos, iti kumararag tayo. O Diyos, iparang mo tipodno nga insurom kadagiti na iwawa, tapno iturong mo ida iti dalan mo. Ipaay mo kadi tadagiti na ikameng iti na Kristyanwan na pamati. Laksiden dati amin a maibusor iti pamati da, ket ti mayataday iti annuruten da. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Dahito may basa na adaw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao, masapol nga agtulnog kayo ken kuana, ket tungpalen nyo dagiti amin alinteg na, akas na isurat iti daytoy alinteg, iti panursuro na. Masapol nga agsubli kayo ken kuana iti amin a puso ken kararwayo. Saan anarigat atong palen daytoy, abilin, ented ko kada kayo. Diyo ko na asaan nyo akabailan. Saan nga ititangatang tiyan na. Saan amasapol asaludsuden nyo. Siya sino timapan mangala sa jay tapno mangyeg kentong palen mi. Saan met nga adda iti balasiw ti taaw. Saan amasapol asaludsuden nyo. Siya sino timapan mangala iti balasiw ti taaw. Tapnuyeg na kada kami, ket mangyeg kentong palen mi. Adda kada kayo, ket mabalin nyo nga isao, isot gapuna atong palen nyo. Ti sao ti Apo. Agyaman tay iti Diyos. Dagiti agdaydayaw iti Diyos, maparegtada. Dagiti agdaydayaw iti Diyos, maparegtada. Agkararagakyan ka, o Apo, sumungbat ka. O Diyos, iti kayat mo at tiyempo. Gapu iti ayat mo na indaklan. Gapu tatong palem ti karim mangisalakan. O Apo, iti kiniimbag ti di agbalbaliw nga ayat mo. Ipangagnak. Dagiti agdaydayaw iti Diyos, maparegtada. Ngem nakakaasya ken matutuo ka. Arayaten na ko Diyos, ket isalakan na. Agkantaak tung agdaydayaw iti Diyos, ipakamukto ti kinatanok na, babaen ti panagyaman ko ken kuana. Dagiti agdaydayaw iti Diyos, maparegtada. No makita daytoy dagiti maidadanes, agragsakda. Dagiti agdaydayaw iti Diyos, maparegtada. Tadagiti nakurapay, ipangag na ida, ket laglagipen na dagiti na ibalod at tao na. Dagiti agdaydayaw iti Diyos, maparegtada. Tay salakan to ti Diyos ti Sion, ket bangunan nan tumanen dagiti ili ti Huda. Agnaed to sa jay dagiti tattao na, ket tagikuendan to dayta adaga. Tawiden to dagiti kapututan, dagiti adipen ti Diyos dayta adaga, ket agnaed to sa jay dagiti agayat ken kuana. Dagiti agdaydayaw iti Diyos, maparegtada. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Ni Kristo ti pudno aladawan ti saan a makita a Diyos. Isu ti inauna nga anak. Isu ti katatanukan kadagiti amin a naparswa. Tababaen ken kuana, pinarswa ti Diyos dagiti amin nga adda ijay langit ken ditoy daga. Dagiti amin a makita ken saan a makita. Agraman dagiti na espirituan a panakabalin. Trono, panagturay, kinatanok ken bileg. Pinarswa ti Diyos ti entero alubong, babaen ken kuana, ken may paay ken kuana.
Adda ni Kristo sakbay dagiti amin abanag. Ket gapuken kuana naurnos da iti lugar da. Iti panakipagmaymaysada ken kuana. Isu ti ulo ti bagi. Kayat nasawen ti iglesia. Isu ti paggapuan ti biag ti bagi. Isu ti inauna nga anak anapagungar. Tapnog balin kayo akatanukan kadagiti amin. Taen kedeng ti Diyos ngagtaeng ti anak, tinaan-anay akin na Diyos ti Diyos. Ngarud, babaen ti anak, inkedeng ti Diyos nga isubli iti so amin kenkwana. Ket babaen ti anak na iti krus, nagkapya ti Diyos ken ti so amin iti daga ken sa dilangit. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may pay ken ka. Timakder ti may sa maestro iti linteg amang suot ken Jesus. Apo sinaludsod na anya ti masapol nga aramidek tapno magunod ko ti biag nga agnanayon. Anya ti kunati nasanton asurat kinuna ni Jesus. Anya ti panangawat mo. Ayatem ti Apo a Diyos mo iti amin a pusom, iti amin a kararwam, iti amin a pigsam, ken ti amin a panunot mo. Ken ayatem ti kaarubam akas iti bagim, insong bat ti maestro ti linteg. Hustot insong bat mo kinuna ni Jesus, aramidem daytoy, ket agbiag kanto. Ngem kayat ti maestro ti linteg nga ikalintegan ti bagina, isut gapuna ang nagsaludsod manen ken Jesus, si asino ti kaarubak. Simmong bat ni Jesus, at damay sa atao ang naggapo ijay Jerusalem, ket sumalsalog amapan ijay Jericho. Sinaneb dagiti tulisan, innalada amin nga adda kenkwana, agraman pagan anay na. Kinabkabil da sada pinanawan adandanin matay. Nairanamet a sumalsalog sadyay ti may sa apadi. Idi makita na daydi tao linisyan na, ket intuloy na tinagna. Simmalog masadyay ti may sa alibita, inasitgan na ti tao, ket kinita na, kalpasan na, linisyan na met, ket intuloy na tinagna. Ngem limabas sadyay ti may sa Samaritano nga agbibiyahe. Idi makita na ti tao na asyan kenkwana, inasitgan na, ket sinapsapwan na, dagiti sugat na, itilana ken arak, sana binedbedan ida. Insakay na nga impan iti maysa pagdagdagusan anang taripatwan na kenkwana. Kabigatan na, nangala iti dua apirakit inted na iti agpadpadagos. Taripatwem kinunana kenkwana, ket inton agsubliak, bayadak to amin anagastom. Kinunangarod ni Jesus, iti panagkunam si asino kadagiti tallo ti podno, akaaruba day ditao asinaneb dagiti tulisan.
Day dinang nga asiken kwa na insong bat ti maestro tilinteg, kinuna ni Jesus in kangarod, ket aramidem met ti kasta. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nadakay pa'y mo laang. Nasyata awan pimusay kabayatan ti kaawan mi kasangsangpet mi dinaminsan nga rabii nga naggapo nga nagretreat ijay Tagaytay dagiti amin nga papadi malaksid ka dagitay religious ken nakaruti sakitnan. Maka tokairik na ti ibaga daytoy maibasa tayo nang runa daytoy salmo responsoryo daytoy pagsungbat tayo anya ti kunana dagiti agdaydayaw iti Dios maparegtada naglaka tayo nga sumungsongbat dagiti dadduma tatay dakay nga dadduma kebs lang awang bibiyang yun inyat songbat ngamno amamirism di kayat na nga ibaga dagiti agdaydayaw iti Dios maparegtada when may saka dagiti sekreto ti kinaragsak ti tao no ti aramid tayo agturong ken ni Apo Dios ngam no di aramid tayo kepara kada tayo wenno mapagustuhan tayo laan dagiti tattao kasla kuma tapno mapagustuhan da pleaser tayo agsaltek dayta nalaka nga mauma intunukwan di jeragom awanti kayat na nga saon awanti pudpudno nga rag-o iti kaunggan. Kada ito'y maikonektar ito'y Ebanghelyo tayo. Maestro tilintag, anya natin baga ni may Ebanghelyo tayo, Maestro tilintag, sinubok na ni Apo Jesus. Apo niya tikastagtap no magunod ko tibiyag nga agnanayon, kahit na nga saun maisalakanak. Kuna ni Apo Jesus, anya ti insungbat namat ni Apo Jesus, anya ti kuna tilintag. Nagsirib dato'y ta Maestro tilintag nga rod. Anya ti kunana, ti kunana tilintag, ayatem ti Diyos mo ti amin apusom, amin ti nakam mo, amin nga katataom. Ken ayatem ti padam atao, akas ti panagayat mo iti bagim. Dayjay. Kagatatta kunana, aramidem dayta, kunana agbyag kanto, kayat na nga saun ni Apo Jesus, nohang ka nga agay-ayat na taykan. Nohang mo ti agayat, iso nga da kay nga mga hanyo ammo ti agayat adda natural nga angot yo. Natay ka nga rod. Ngam no nabanglo ka di natural ti ayat kunana ayat laing ka nga rod tapno maaddaang katibiyag kunana. Sinalunso daytoy Maestro tilintag agin lalaing nasirib nga rod kunana sinno nga rod ti karobak. Inaramatan ni Apo Jesus ti pangarig, anya dito nga pangarig, from Jerusalem, sumalsalog, going down to Jericho, sinanab dagiti tulisan, taga Salcedo siguro dagitoy, inala dati bado na, inala da amin nga kukwa na, kinabkabil da pay. Adadyayan nga naplat, naudasa yun. Katata ko na limabas ti padi, kinita na laeng sa nagtuloy, limabas matilibita, kinita na laeng, nagtuloy limabas ti Samaritano nga agbibiyahe pilgrim katata ko na inala na inagasan na binadbadan na impan na ti pagdagdagusan inikkan na pa'y ti pagbayad taripatwom bayadak to amin nga nagastom sinaludsod ni Apo Jesusen panagkunam sinno ti kaaruba na kunana kadayjay nang tulong kanya na aramidem dayta ingkan ka aramidem met ti kasta kuna ni Apo Jesus sigkasigkayon tayo dayjay pangarig apaya dayjay padi nga linabsan na dayjay na biktima apaya nga linabsan na ngamin ti profession na kapadi no mapan agserbi iti altar kanyada nga Hudyo kanyada di pamati da no namulitan ti dara kunana namulitan ti dara kanya tayo ti term tayo no namulitan ti dara kimmabil ka bimagsol ka pimmatay ka pimmaltog ka nang ngaramid ka ti krimen kureda kami nga papadi hanggang mabalin nga agserbi ti altar madigarod namulitan ngam kanyada very literal too literal no nagiganda ti dara ti taon
Uri timulong ka kadagiti masakitan, madin kanyadan. Haanda maikaring agserbi ti altar, iso nga linabsan na. Di maikadwa libita, anya mati libita, kanya dati agbalin nga padi, agserbi ti altar, libita, dynasty. Family, dynasty dayta. Ngano kapututan na ka, kadya ko man yan, nakapututan na ka ni Robert Katipuliyo ka agpapadi kay amin, haan nga mabaling nga agpadi dagiti katulong, nga mabaling agpadi dagiti slaves. Kada iti adda ambisyon na. Dahil ti kayat nga pagturungan, mabaling nga iso pagturungan na wano di pamilyada, han na mabaling nga sagidan, tamamulitan ta kanya da literal once nga nakaiggang ka, darama din iso nga linabsan na mat. Katatta da ito ng tulong kanya na Samaritano, agdaldalyasat, nga tinaramid na, inagasan na, gaputa, anya tirason na asyan. Jay padi, profession na, daya libita, mabalin nga ambisyon na, kenti pamilya na, nagan, dignity ti family, ngam da ito Samaritano, ti sinurot na, jay puso na asyan. Iso nga, tinulungan na. Katatta, isubli tayo da ito'y. Sa ludsod daytoy maestro tilintag kini Apo Isos. Si asino ti kaarubak. Sa ludsod met kada kayo, sino ti kaarubam? Da kayo, sino ti kaarubam? When we speak of kaaruban, never, haang kang agpanunot jay the first person outside your fence. Haang kang agpanunot nga ti kaaruba, dahi tao, idtarwar ti alad mo. Laod daya abagatan amyanan, haan, ti first nga kaarubam ti umuna, direct nga kaarubam, dahi ta pamilyam, nilakay mo, nibakit mo, anak mo, nanang mo, katugangam, dagi kapulpulapul mo, haang kang agpanunot iti sabali. Iso nga no kaaruba ko na sino ti umuna nga aglak iti ayat mo. Iso garod ko na tayo, ba't idi damdamo tayo ti ag-training dito, da kayo nga lektor kada, agin lilektor kada agin aakulait. Anya ti ko na tayo nga imuna dito idi. Haang ka nga, agin lalay nga umay agpakumunyon, umay agi basa dito'y, no dimot usaran niya, di mamot ornosan nga umuna di pamilyam. Kaslamo ilay tilubong ti politika, Apo, lumaban na mga kagawad, sakbay ka nga lumaban nga kagawad, ornosan nga umuna di pamilyam. Apo, agtanod ak mamat, sakbay mo nga pantiliwan, dagitay nga mamartag ayan nyo kada chismusa jay lugar yo, kita umpay yung pamilyam. Sakbay ka nga agkalugong itibipat, amo yung meaning tibipat, basta punsyon, adda tanod. Sakbay mo nga panunutan jay sa bali, ti umuna nga panunutan, day jay unag ti pamilyam. Isungar nga ko na nga, was dayos umay ka agserbit to'y kunwari, kadi unag ti pamilyam, kadi da manananam ti ayat mo, balbalatong day ta nga panagserbi. Iso nga kuna tayo, sino ti kaarubak, ti umuna nga kaarubam, day mang nananam ti ayat mo, ti inaldaw-aldaw. Nilakay mo kuma. Kabailam nga Serbian, day padi ka da profession na, day jay libita ka da dignidad ti pamilya na, at da pampanunutan na ti future na, ngam handa nga inibatan di profession, handa nga inibatan di ambition, ngam tinangibat, day jay kunada nga handa kay kayat, ti Samaritano ka, haan nga kadwa dagiti Hudyo. Taapaya, kasla numabalbalin ka kagura ti kultura da, sa balit pamati data, dagiti Hudyo garod ka, they believe that they are the chosen people of God, mamati da nga iso da pinili na po Diyos, handa kayat dagitoy. Iso nga numalagip yun, da Samaritana nga babaeng at da bubon ni Jacob agsasado, dimawat ni Apo Isus ti inuman na ko na naapay Hudyo ka hangga mabalin nga makiinom kada kami a Samaritana. Tahanda nga agkaalaan, ngam iso ti timulong. Linipat na di kina Samaritano na daytoy, ngam inayat na, tinulungan na. Dayjay ti kayat na panagserbikan niya tayo, ilaksid mo di profession mo, ilaksid mo no anya di ambisyon mo, ilaksid mo no anya di addakan niya, di na-acquire mo,
ilaksid mo no anya ti estadom itinigimong no tanod ka kagawad ka wano anyaman ta kaya mo nga posisyon tilaeng berberoken na di umuna nga kaarobam aglakam iti ayat mo di umuna nga kaarobam di pamilya marinada ko mati ayat ngem pagdiferensyaan tay ngamin ti ibagbaga tayo nga agserserbi ken agay ayat nakaad-ad dayo ti definition differentiate ti agserserbi ken agay ayat kala ko makunam agserserbi akmet ije pamilya apo apaya nga handa sumungsungbat na umaakon basically no agserserbi ka mauma ka mabannog ka nakaad-ad dayo no pagdiferensyaan tayo ti agserserbi ken agay ayat kalasyak ko ma padidak imayak agserbi ditoy Salcedo agsaltek dayta tadi pagserserbiam no saan nan nga insubli di service mo no haan na ka nga inikang ti reward di panagserbim ayaw na umaaken agawidaken ang kitaan nyo data di pamilya yo no sika nga babae agserserbi ag matay pamilya apo apay kami nga agserbi ka ayan nila kay ko nga buteng barteg na umaaken agserserbi ka mo ngamin si kama nga lalaki kayam nga pagserbian ni bakit mo nga tumarawi tao kayam nga isang putan lata da kay nga lalaki nalakas solusyon na no sumanoon bakit yo darsen yo agtuleng tauray sumanong agmalmal mumang mangegan tauray agong onget hangga sumungsungbat ad-adda nga marurod sumanaok hangga sumungbat ad-adda nga marurod kayam nga pagserbian uray kasdya ti pagkapsutan na no service ti pampanunutan tayo mabagsak tayo uray siyak ko ba agserbiak no baliktadem instead nga agserserbi ka pagbalinam di ayat nga wagas ti panagbiag mo you work gaputa isu ti katataom daytoy Samaritano na asyan kayat na nga saon nasaya at tinakem na haan deje padikin deje libita linabsanda gapot adda profession adda ambition adda dignity nga minminti na renda ngem haan da nabaulan nga tinulungan haan nga iso sinurot deje profession ken deje ambition ngem haan nga iso ti kananakem kadaytoy Samaritano iso ti kananakem na iso nga no naparswa ka nga nasayat nga tao gloria iti Dios kadagiti tattao nga naimbag ti panagnak-nakem da amoy ti sao nga nakem awam mo nakem yo di kay pay sumungbat ada nakem yo no nasaya at di ka nanakem mo haang ka nga mabannog uri adda pagkapsutan takabalay mo uri adda pagkurangan takabalay mo no nasaya at di ka nanakem mo uray no nawarada ka haangking ka kakaya mo ti agornos haang ka nga mauma taapay isot ka nanakem mo isot tibiyag mo dayjay ngam no kung kunam ka awam pay gungguna nga agtrabaho nga nasaya at agserserbi ka nga maang ka nga agay ayat hangahan mo nga nakem dayjar aramidem nagberbiro ka ti gungguna mo nga nakem ay siyak lati makapataray daytoy nga parokya siyak laang ti badi nga nalaeng edi unag ti balay no matay da no awanak rong adda amin talent tayo adda amin adda la pagkapsutan dagiti dadduma kuno nasaya di ka nanakam mo maawatam na nya pagkapsutan da kayam nga ayaten ida nga haan nga laeng nga agserserbi uray no nakapoy da sinno ti umuna ngaglakam kunatay nga roden di unag ti pamilya imaginem ta matay kayon imaginem ta mano nga tawon nga nagdidin na kayon ka haan pay nari na titunggal may sa tipateg tahaan nga naggapo yan na sayat nga kananakem may kadwa no agserserbi ka ti purpose mo para bagim haang ka makapagrag o kunana no ti trabahom para bagim no agserserbi ka ngamin adda gunggunam awang pay ganas nga nagsakripisyo awang pay nalakam ko para bagi dayjay pagpagustom dagiti tattao pleaser
Agtrabaho ka, agserbi, atap no to be good in their eyes, agbaling ka nga nasaya at mabannog ka, mauma ka. Pampagustuhan laeng ida. Ngem no isuti natural nga katataom, pagustuhan daman kinhaan, adda gunggunam no awan, no isot kananakem mo, isot nasayaat nga katataom, adda rag-o, anya ti kunan ti salmo, rag-o, kadagiti agdaydayaw kini Apo Dios, adda rag-o iti puso da. Kalpasan nga kuna tayo, no iji pamilya kinasayaaten, sumurot dito kung kunayo nga kaarubayaw, laod daya abagatan amyanan. Awan problema ijigimong ijay sisa tayo, no nasaya at di pamilya, marinada sumurot. At daya agbisin nga kaarubam no nasaya at ti kananakem mo ka addamet king ka. No adado di bunga ti papaya maka, nay antay manang, nay alaen nyo mat. Ngam no, demonyo ka mga kaaruba ka timman awla di papaya mo ijan ti alad da ka bilbilang maksayan la data. Ikapitan ka ni number mo 1 2. No nagngarutan na loong ka ginunggon yung mata. Kanya ka kinademonyo mga kaaruban. Awan ti agbisin, awan ti marigatan nga kaaruba, no nasaya at tinakam dagiti agkakaaruba, iso paraburan. Agpipin narabor nga rod. Natural. Ngam addalat tamo dagiti kaaruba pero de los Venos. Naglaing nga dumawat. Ngam di madawatan. Nang runa no taga Salcedo inya nga barangay agpili kayo no. Agpili kayo na nga barangay ti kayayaw. Addamog kasjay. But basically, haanda na ragsak. Dagitay ti feeling na kalumamlamang. Dagitay nakaalaak ng jakmang ted. Muyo naragsak dayjay. No. Basically, hanga naragsak. Tikas dyan nga tao. Bagbagi na lumamlamang. Bagbagi na iso na laeng. Hanaam mo ti agpadigo. No padigwandak mo diti kumbento mat, no padigwandak kami mat aka, haamat ang tinakaw nga rabong mangiramramang kayo mat. Barbaring mapakawanak ni Apo Diyos. Umayo ka pagarmas na kumbentaon. Sagutak ni Apo Padi, tinakaw nga kayat kumat ang pangasyo mata nga tinakaw. Diyan kina no kitaan nyo, nagparabor ka, mangtid ka nga mo berbero kundi so papak na. Nya magunggunam, rag-o nga us-usto. Ngam no nakalamang ka, tikunam nang lamang ka, naragsak ka temporary laeng dayjay. Ngamhaan nga iso ti pudpud no akinaragsak. Iso dayjay agdaydayaw ti Dios maparaguda. Kaanya nga minti anya gaminti target ni Apo Jesus kunana. Ayatem ti kaarubam ti amin apusom, amin anakem mo, ayatem ti Dios mo, ti amin nga anakem mo kunana. Anya ti kunana addanto tap to be exact daytoy term ni Apo Jesus kunana yati panangawat mo ayatem kunana aramidem daytoy tapno agbiag ka naunag timining na dayjay agbiag ka kaya na nga sa uwan uray si bibiyag tayo no awan ti panagkaykay sa di pamilya, awan ti langan-langan nga nasaya at no hamo makaaruba, di mati ko na tayo nga natay. The same day ti simbaan. No awan ti panagsisinnaranay, awan ti panagikwa, awan ti panag-serbi nga pudpud no, panagayat nga pudpud no ditoy, natay a parokya. So daytay pinnasikat, pinalaingan, pinabunggaan. Isong ano, adda na nga bakbasit king kan naupay kan natay, dahi ta aklase ti parokya. Ngam no, addaan ayat, maiburay mo di ka ba ulam, anyaman nga, adda kanyam talento, sanikwa, uri saggabasit, nabiyag dahi ta parokya. Kas di mo, di pamilya, no, adda sinaranay, uri adda pagkapsutan na, adda pagkurangan na, nabiyag dahi ta pamilya. Ngam no pinatay ti tangsit, pinatay ti imon, pinatay ti gurak. Kas laki lang agkakabsat, kas laki lang sa pamilya. Natay. Iso diya ko na ni Apo Jesus, no, yun unag tayo ko na aramidem dayta, tapno agbiag ka.
Kaya na nga sa uwan, adda meaning na, adda ka ipapanantibiyag mo, adda anag ti panagbiag mo. Kada ito yung matikarit na apo, dito ibanghelyo tayo, dito yung matiyaw awis na kada tayo. Muna, who is my neighbor? Your first neighbor is your family. No kayat mo nga aglakam ti kaarubam ti naimbag, sakbay nga isuda, di pamilyam orno sempay. Maikadwa kasano panagayat kadakwada, haang ka nga do not serve them. Haang ka nga agserbi kadakwada. Just love them, gaputa iso ti katataom, iso ti nakam mo. Anya ti magunod mo, rag o ragsak, maadaan ka itibiyag. Basically, to sum it all, no dagup-dagupan tayo amin nga kuna tayo, haan nga makastrek, awan ti biyag na dayta, no awan ni Apo Isus, no awan ti Diyos, tapaya, I am the way, the truth, and the life. Siyak ti dalan, ti pudno kenti, te, patay. Kenti biyag. Iso nga no hang nga makapagbiag ni Apo Isus di unag ti pamilya, natay a. Nuhaan nga makastrek ni Apo Isus di unag ti gimong tayo, natay a. Uri dito simbaan tayo. Hanyo nga iklem nga gabota, agmismisa kami ni Apo Isus met. At damo sakramento ni Apo Isus met nabiyagan di parokyahaan. Nukas anong tumatlaeng nga ibiyag mo ni Apo Isus iti sakramento, pamatim iti sakramento, ayat mo iti sakramento nga agbunga ti tao, dayje ti nagbiag. No, acolyte ka, lektor ka, kristyano ka, makimisa ka para saan ka pada na, ay, natay a. Natay nga pamati a. Hangka makimisa, Domingo ka kaslag, padpadalaang, awang mo tinadagsin nga rason. Natay lata ah. Sino mang biyag? Hangas yan. Sino mang biyag? Haan, adda ni Kristo ta sakramento. Ngam, the way we celebrate, the wagas nga panangrambak tayo, wagas ti pamati tayo, iso mang biyag. Iso nga ko na naaramidem adan to biyag king ka. Basically akin, no makastrek ni Apo Isus, tigalad na kanya tayo, adda biyag kada tayo. Nalagbiag tayo, dahi tati awis na. Tawan mama ay dagiti sakripisyo, dagiti laing, dagiti diploma tayo, dagiti nagadalan tayo, sansanikwa tayo, no haan tayo ang mga usarin dagitoy natay. Dahi ta pamilya, natay dahi ta akatatao, hanga agbiag ken Kristo. Padasin tayo, iyawid yun ni Kristo si bibiyag. Ibiyag yun ni Kristo si bibiyag. Ibura yun ni Kristo si bibiyag. Anya de jaja katatao tayo. Haan lang nga pa nagserbi. No di ka iso tiwagas ti panagbiag tayo. Agbiag tayo kung mga rod, gapoken Kristo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ni Jesucristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao iti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos a nagtao iti Diyos, silaw a nagtao iti silaw, napaypayso a Diyos a nagtao iti napaypayso a Diyos, nayanak saan anaparswa, Diyos akas metlaing iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo, imulog ang naggapot sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ang nailan sa iti krus, gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagyan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makanawan ti Ama, umay tumanen as idadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ipagarian na dinto agpatingga, mamati akmet Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao iti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken ti anak,
ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia may maysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaet ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti ama, ta isuro na tayo ang mangammo ken mangayat ken kuana, tapno ad-adda ken naragragsak, iti panagserbi tayo, iti panagbiag tayo. Iti panagdalyasat tayo, iti dalan ti biag, dumatag tayo nga rod ken kuana nga agdawat kadagiti kasapulan tayo, ket kuna tayo, Apo isuro na kami nga agkararag. Apo isuro na kami nga agkararag. Ikararagan tayo ni Apo Leon nga buspo tayo ken dagiti papati tayo. Agtalina ed kinapingit kumati pinagserbida, iti baet ti kinarigat ti agdama a tiyempo. Pumararag tayo. Apo isuro na kami nga agkararag. Ikararagan tayo dagiti opisyal ti ili ken probinsya tayo. Kanayon kumangay trabaho da ti pagsayaatan ti kaadwan, babaen ti panangipasdekda kadagiti wagas ti panagduras. Kumararag tayo. Apo isuro na kami nga agkararag. Ikararagan tayo ti parokya tayo. Umadu kumati mangidaton ti bagidang agserbi iti pada a tao, kastanda ti nairot nga ayat ken pamatida iti Apo. Kumararag tayo. Apo isuro na kami nga agkararag. Ikararagan tayo dagiti kakabsat tayo nga agtatrabaho kadagiti ganganaet a lugar. Dumuras kumati familia anapanawan da, ket di da kumabaybayan ti pamatida iti Apo. Kumararag tayo. Apo isuro na kami nga agkararag. Ikararagan tayo dagiti mapukpukawan iti pamati. Silawan ken tarabayan kumati Espiritu Santo ida, amang patibker iti dayta a pamati. Kumararag tayo. Apo isuro na kami nga agkararag. Iti na isang sangayan awagas iraman tayo met nga kararagan ti ayayaten tayo nga ama ti pamati ti panagkasangay na ni Arsobispo Marlo Peralta. Dawaten tayo met dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo adimawat, titulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Managparabor nga ama, ited mo titunggal may sa kada kami, sigon ti pakasapulan mi, patgam kadi dagiti dawat mi iti kasta ad-addaan na pingat ti tutulong mi iti panagduras ti simbaan, dawatin mi daytoy itinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen. Takot mi anano pagyaman mi ken ka managparamor nga ma watem santo emida daytoy tinapay pasanto kenday tuyara ngay tayo datong bigyan ka ket sapay lakuma gamay karida iti padaya apang supapagmit kinagduma daytoy tinapay pasanto em kuma
Agyaman miken kaman ng parabur ngama Watem santo emina Daytoy tinapay pasanto em kuma Kenday tuyarak ngay tayo datun bigyan ka Ket sapay lakuma Kamay kariday di padaya Apang supapag mi Kinadung mo ma Daytoy tinapay Santo em kuma Kenday tuyarak ngay tayo datong bigyan ka Ket sapay lakuma Kamay kariday ti padaya Apang supapag mi Kinadung mo Datong bigyan ka Kay tayo iyatata Yaman miken kaman nagparabungama Awatem pasanto emida Daytoy tinapay pasanto em kuma Kenday to'y arak may tayo datong bigyan ka Ket sapay lakuma Kamay kariday ti padaya Apang supapag mi Kinadungong mo ama Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo talyawem kad dagitoy daton ti agdawdawat nga iglesyam. Ket ipaay mo amadegdegan ti kinasanto dagiti umawat to iti daytoy nga Eukaristya gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudnoon ay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama man nakabalin kadagnanayon a Dios ta pinaraswam dagiti amin nga adda ket inornos mo ti panagsisinnokat dagiti panyempo inaramid mo ti tao amayasping italadawam ket intalek mo ken kuana dagiti amin a nakakaskas daaw agapwanam iti kasta kasunom ito rayan na dagiti amin na pinarsuam ket daydayawen na kadagiti aramid mo ana indaklan gapo ken Kristo nga Apo mi. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin ket ikantami ti imno dagiti pakaidaydayawam ket konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin aparswan, ti langit ken dagan, napnuday ti pakaiday
Pudno unay Apo, abiig ka akina santo, kat sika ti gubwayan, ti amin akina santo. Dawatin mingarot ti paay mo ta espiritum amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tada ito'y ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Galiti daytoy akinapay mangan kami tetiti daytoy akalis uminom kami iparang-arang mi ti papatay mo Apo aging kaiti itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panna kaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami a makirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met nilyon a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon na biag. Ket makiranod kam to kenainggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda anakapudno anagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Pagarya
ito'y dagaakas sa dilangit. Item kadakam tialaw ito'y ikanem ni tipatinayong nganda pakawanem dagiti paspasulmi asmet kumang iti pamakawan mi kadagiti met nakabaso kada kami di nakamet baybaya na umandugo iti suliso keti salakan naka dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngeti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam na maen mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Ituray ti panakabalin kendayaw ti agnanayon na di wagsardan. O Apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti tedko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba kinnapnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Dakam ti kapya idem ka ti kapya. Ad
Kadtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo diak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salaeng nga saom mapaimbag tontoy kararwa. Ginayat kayo ay ito'y tibinin ko, kas panagayat ko kana kayo. Kan ngaya na ipakita ti tao, isip pa ng ited na kadagiti gagayem na aginayat tayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko kana kayo. Na kayo iti gagayem ko, tungpalan nyo tibilin ko. Saan nga dibet tiyawag ko, kaimpakamuk tiyamak kadagay aginayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko kana kayo. Saan nada kayo tungang piling
putibiyag ko ketigasim isuwa putikirin ko ketibirin mo isuwa putibagmus ko ngagturong tingapod mo putibiyag ko ketiasim isuwa putikirin ko ketibirin mo isuwa putibagmus ko ngagturong ginapod mo. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo, tada kami nga imawat, kadagiti na santo na parabor mo, gapo ti masansa na panangaw-awat mi kadakwada, umad-adumet kumati ibungad da ama ipaay ti pannakaisalakan mi, gapo ken apo Maeso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo. Kakabsat, agtuloy manen ti madama nga dagiti proyekto tayo dito'y parokya, madama nga napintura ng dagitoy, napintaan ng dagitoy likod dagitoy santo tayo tapno agranyag ti sumaruno nga maaramid dagitoy painting ditoy ngato adatoy artista yo DJ Amerikano ti buok na dyan nga puraw ni Brother Jim iso ti mang pinta apo nya adamat napno ti vlogger sad to'y tata Jim TV so na adapay ni Twinkle Albano from Badok Pai Abit TV, dapay Harold Luatang vlog, itane kada Elmer Salong vlog, napuno ti vlogger tayo tata. Iso na ti mang pinta apo, mang print, iti kwa tayo rogyanda no Lunes. Umaymat dagi tayo karpentero tayo, nga mangituloy di jay hall tayo. Masapol mat nga maisimpa, uray no adut utang tayo, masapol nga itrabaho tayo. Diyan agpa second collection tadi dakto awagan ti father second collection ken no second collection ken nagsakit ako silap yo iso nga nya kayat agpa second collection nadaapan nyo ited ing kay tulat ta jay opisinan kadagiti lalaki no agpayab kami to no medyo dagiti kabailan tayong aramidan adda umay nga foreman dagiti skilled nga umay tapno na pinpintas tahaan manen ang aday din nang atan no manong nga metro ko nam kadippa-dippa ti itira tayo adda umay ngam into no kasapulan ti adado isakripisyon to basit da kayo nga makawaya nya da kayo mat nga adda bungbunga ti papaya na nanyo may ibos iyagyulat ta adda pagpasida tayo tapakanen tayo ida tamapakanti ag trabaho ngam daytay laeng nawaya apo ken di nabulos tiri na hanggang mangmangted no medyo mapilpili tari nayo tanang kam din na minsan ka nagsakit yan may mo no yung barangay naggapon na dayjay haan kung kunaklag nada maiyarayat tayo para kadagito'y kakabsat nga agtrabaho manen o may tumulong nga agluto ta community daytoy kukuha tayo amin daytoy hanga kukuha na po padi nya hanga kukuha tayo ituloy tayo manen awan po unan tayo at dalaeng nagidonar jay para jay labor ko maday to'y maararamid dagi jay tugaw tayo nga napinpintas ngam adda nagidonar ti pang labor ko maday jay ngam ko namot jay kabsat tayo nga managayat o sa remon para itahol ta isudan to kano ti makaammo ti pang laboran kana saya at unay ko na amat ore dagiti dadduma ka in shoulder da lay kararagan tayo handa kayat nga ibaga tinaganda ninto apo Diyos ti mangsopapak ken dagiti amin nga naayat nga tumultulong iso nga nadama itulong tayo apo haan nga pinilitan ginabulos tiri na nakalukat di opisina in kind when no time nga umay tumulong
wano monetary nga tulong, mabalin lat tamot apo. Kararagan tayo, tayo ko natay manen, hantay ko mga agserserbi nga agaramid, hantay ko mga ipakpakita nga agserbi tayo laang, iso ti kapupuso, iso ti wagas, iso katatao tayo, iso ti kananakem tayo, dayay bunga ti, no napintas, dayay ti bunga ti kananakem nga nasayaat niya. Ganyan ko na tayo, agrag o, ti agdaydayaw iti Diyos, no pakaidaydayawan tinagan na, alaga agrag o titunggal pumaruki akin dagiti na ayat nga o may makipagramrambak kanya tayo iti Domingo. Ulitin tayo, maidaydayaw kumaamin nga aramid tayo ni Apo Diyos. Tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaeg apamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos, ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na kentisirib, apaka isalakanan nyo. Adalan na kayo kumaadi agresat kadagiti pannursuro ti pammati, kat pagtalinaedan na kayo iti panagarami diyo iti naimbag. Iturong na kayo kumaamapan ken kwa na metlaeng, ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.